Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lah, wa may yudlil fala hadiya lah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Teman-teman yang ada di grup satu keluarga, alhamdulillah, kita bisa berjumpa lagi dalam sesi kali ini. Tetap masih dalam hal salat khusyuk. Ini sekarang kita program khusus untuk planet keluarga kecil, ya. Jadi, maaf kepada yang tidak paham, ada video lain yang berbahasa nasional. Tetap juga bagian 3. Ini bagian 3, tapi secara khusus planet, bahasa planet tersendiri. Takut ada yang tidak paham dengan video ini. Jadi, ini khusus keluarga, ya. Karena ada keluarga ini yang juga bertanya, bagaimana cara salat kita bisa khusyuk. Dhâggi' tan-tarètan sè bâdâ è grup ka'dinto. Alhamdulillahirabbil alamin. Bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan bisa tapangghi polè, insyaallah, kalabân kabâdâ'ân sehat wal afiyah. Moga-moga kaulâ panjhennengngan tetap selalu dalam ridha serta lindungan Allah fid din dunya wal akhirah, dan mudah-mudahan keluarga kaulâ sareng panjhennengngan èdhâddhiyâghi sareng Allah Ta'ala keluarga sakinah, mawaddah, warahmah, husnul khatimah. Barakallahu fikum. Tetap dalam program salat khusyuk. Kadhi ponapa carana bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan mencapai salat khusyuk? Sebelumnya ampon èjelassaghi bahwa salat ka'dinto khusyuk adalah rangkaian dari banyak-banyak, dari banyak rangkaian. Dhâddhi, ponapa ghi istilahna? Khusyuk nèka bânnè laju pas khusyuk, kodhu arangkum dari banyak-banyak masalah. Insyaallah dhâddhi khusyuk, insyaallah. Dan kaulâ ghi' mangkèn membahas masalah yang ringan-ringan ghi, supaya kaulâ panjhennengngan pada endingnya, pada akhirnya betul-betul kaulâ panjhennengngan paham atas salat khusyuk. Ngèrèng dâ' ka tan-tarètan, wabil khusus sè bâdâ è grup ka'dinto, jhughân penggemar-penggemar bahasa planet nèka, sè sebagian keluarga kaulâ bâdâ sè ta' paham atas bahasa Indonesia, maka kaulâ membuat bahasa edisi planet, bahasa planet sè lakar kaulâ panjhennengngan ampon paham nèka. Mudah-mudahan lebih difahami lagi, karena nèka ampon bahasan kaulâ panjhennengngan sabbhân arè, kan, insyaallah. Sabellunna ampon èjelassaghi masalah banyak salat khusyuk. Manabi patokna secara keseluruhan, ongghuna intina, dhâbuna Allah Ta'ala kan, memang dhika ghâmpang salat khusyuk ka'dinto. Sebagaimana ampon sabellunna èjelassaghi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. "Wasta'inu bis sabri was salah." Dhâddhi panjhennengngan, dalam hal permasalahan dalam keluarga, tetangga, teman, persahabatan, pergaulan, bhâdhân kaulâ bhâkal sukses otabâ bhâkal tidak punya problem dalam hal permasalahan manabi bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan ampon mendirikan salat yang sebetulnya. Sampè' Allah Ta'ala adhâbu, "Mènta'a tolonglah." Kaulâ panjhennengngan pakon mènta tolong. Mènta tolong ponapa bab hal salat nèka? "Wasta'inu bis sabri was salah." Dhâddhi manabi andi' problem dâlem kaodi'ân, maka kaulâ panjhennengngan pakon mènta tolong lèbât salat. Teptep mènta tolong ka Allah Ta'ala, tapè lèbât salat. Jhughân mènta tolong atas sabbhâr. Sabellunna ampon èjellassaghi masalah bab sabbhâr ghi. Sabbhâr ka'dinto ma'nana, walaupun sibuk, teptep kaulâ panjhennengngan alako napa sè èpakon Allah. Sabbhâr alako napa sè èpakon Allah, jhughân kaulâ panjhennengngan sabbhâr napa atas sè èlarang Allah. Ma'nana, sè èkoca' sabbhâr alako, èngghi sabbhâr ngalakonè, makè sibuk teptep asolat. Bilâ ampon bâkto lakar apowasa, makè sibuk ghi' apowasa. Mon pon cokop, makè man-iman, ghi' hajji, ghi' hajji. Nèka sè èkoca' kaulâ panjhennengngan teptep sabbhâr. Jhughân sabbhâr atas maksiat. Walaupun andi' kasempatan alako maksiat, tapè karna kaulâ panjhennengngan sabbhâr, maka jhâ' lakonè maksiat. Artèna adhingghâl maksiat, nèka sabbhâr adhingghâl maksiat. Ca-kanca sè bâdâ è ghubuk ka'dinto, dhân kaulâ akan melanjutkan masalah bab hal sè ahubung kalabân salat khusyuk. È antarana, ngèrèng kaulâ panjhennengngan manabi terro dhâddhiyâ otabâ terro bisa, salat nèka bisa khusyuk, maka ngèrèng jâgâ salat awal waktona. Jhâ' sampè' kaulâ panjhennengngan asolat akhèr wakto. Napa polè sampè' talèbât. Dhuhur maso' ka asar. Manabi ta' kèng karna tatèdung, jangan terjadi ghi. Manabi tatèdung laèn polè. Manabi namong sibuk karna alako, jhâ' sampè' karna manabi sampè' terjadi ponapa makompol salat dâri dhuhur ka asar ka'dinto dhusana rajâ sakalè. Sehingga kaulâ panjhennengngan ta' mungkin andi' salat khusyuk manabi segghut asolat nèka po-nyampo. Bâdâ istilah ca'èpon rèng dhisa, "Sakaadir matadâ' kawâjibhân." Bhunten, salat nèka kabhutowan, ghi bânnè kawâjibhân, ghi. Dhâddhi salat ka'dinto kabhutowan. Maka dhâbuna Allah Ta'ala, "Wasta'inu bis sabri was salah." Dhâddhi kaulâ panjhennengngan dâlem hal permasalahan odi', dâlem problem odi', maka kaulâ panjhennengngan pakon mènta tolong dâ' ka sabbhâr bân salat. "Innaha lakabiratun," salat ka'dinto berrâ', berrâ'. Sadhâjâ berrâ'. Bâdâ sè ngoca' mon tanè berrâ' salat. Padâ, makè ta' andi' lako salat nèka berrâ'. Napa polè rèng tanè. Tapè sè berrâ' èkaandi' pasèra, dhâbuna Allah Ta'ala? Èkaandi' orèng sè ta' khusyuk memang. Karna Allah Ta'ala adhâbu, "Illa 'alal khasyi'in." Nah, ternyata manabi kaulâ panjhennengngan salat ka'dinto khusyuk, manabi salat kaulâ panjhennengngan ka'dinto khusyuk, mestè, ponapa, kaulâ panjhennengngan dhâmmang salat ka'dinto. Dhâddhi manabi kaulâ panjhennengngan khusyuk salat, mestè dhâmmang. Dhâddhi sè berrâ' èkaandi' orèng sè ta' khusyuk. Maka dhâggi' neng bab khusus nèka, bab tauhid, bab iman. Walaupun sabellunna dhân kaulâ terro ajellassaghi hal sè hubung berkaitan kalabân khusyuk. Jelas sakalè, tauhid nèka, anapa salat hubung kalabân tauhid. Bilâ ampon tauhid nèka ghenna, salat nèka ta' berrâ', bhunten. Mangkana Allah Ta'ala adhâbu, "Illa 'alal khasyi'in." Pasèra khasyi'in? "Alladzina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim." Dhâddhi, mon orèng pon andi' kayakinan mestè tapangghi bân Allah, mestè salat nèka ta' berrâ'. Tapè ghânèka kan proses. Sè kaulâ panjhennengngan terro andi' kayakinan mestè kan kodhu proses, kodhu andi' tauhid sè bhendher. Dhâddhi manabi kaulâ panjhennengngan ghi' ta' merasa terpanggil kalabân salat, mestè karna ta' andi' tauhid kan ujungnya sebetulnya. Tapè ghânèka kan proses. Nah, maka Allah Ta'ala adhâbu, "Alladzina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim." Dhâddhi sè andi' kayakinan mestè jhâ' kaulâ panjhennengngan tapangghi bân Allah. Nèka bisa khusyuk karna yakin nèka. Padâ bân sabellunna ghulâ jellassaghi, aponapa panjhennengngan ma' lebur atanya bhâbâng? Karna pernah ngarassa'aghi hasèlla bhâbâng. Aponapa panjhennengngan ma' lebur atanya bhâko? Karna pernah rassa'aghi hasèlla bhâko. Aponapa panjhennengngan ma' istiqomah dâlem hal nokangè? Karna panjhennengngan senneng kalabân hasèl nokangè. Nah, dhâddhi, aponapa panjhennengngan ma' bisa istiqomah dâlem hal sholat? Karna panjhennengngan yakin jhâ' bâdâ sowarghâ, yakin jhâ' ta' pangghi bân Allah Ta'ala. Bân kanè'matan sè palèng agung kanto, lagghu' è ajunanna Allah Ta'ala, sowarghâ, kanè'matan ta' pangghi bân Allah. Nah, nèka, dhâggi' bâdâ jhughân ponapa edisi khusus masalah ta' pangghi bân Allah. Akhir dhâggi', insyaallah. Video-video akhir. Nèka. Dhâddhi, ghulâ yakin ta' pangghi bân Allah Ta'ala. "Wa annahum ilaihi raji'un." Bân ghulâ yakin abâli ka Allah Ta'ala. Nèka ghâllu awalnya. Lè mangkèn, kadhi ponapa è antara kaitan-kaitan kanto sehingga ghulâ panjhennengngan bisa abâ'-abâ' nèka yakin jhâ' ta' pangghi bân Allah, è antara ghulâ panjhennengngan asholat è awal bâktona. Nèka dhimèn. Nah, nèka. Asholat è awal bâktona. Jhâ' sampè' ghulâ panjhennengngan asholat lambat. Jhâ' sampè'. Awal bâktona kanto ulama sepakat, sadhâjâ ulama sepakat. Palèng lambat 30 mennit. Misalla asholat, manabi sholat zuhur adzan kol 12, maka jhâ' sampè' lebbi 12.30. Nah, nèka, jâgâ awal bâktona. Manabi bisa berjamaah. Manabi ta' bisa, ta' ponapa. Pokok awal bâktona dhimèn jâgâ. Jâgâ. Jhâ' sampè' ghulâ panjhennengngan dâri adzan alebbi 30 mennit, jhâ' asholata. Sholat ponapa saos? Èngghi zuhur, manabi pokol 12, maka jhâ' sampè' lebbi 12.30. Manabi asar kol 3, jhâ' sampè' lebbi 3.30. Manabi maghrib kol 6, jhâ' sampè' lebbi 6.30. Manabi isya kol 8, jhâ' sampè' lebbi 8.30. Manabi subuh kol 4, jhâ' sampè' lebbi dâri 4.30. Kanto dhimèn sè parlo ditekankan. Sè parlo ditekankan. Sebagaimana Rasulullah pernah menjelaskan dâ' para sahabat, sakadimma sahabat atanya dâ' Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengenai hal afdal salat. Dhâddhi sahabat atanya dâ' Rasulullah mengenai hal afdal salat. Kalakowan ponapa Rasulullah sè mongghu Allah Ta'ala kanto kalakowan kanto palèng utama? Maka Rasulullah adhâbu, "As-salatu fi awwali waqtiha." Nèka è antarana kalakowan sè sangat afdal. Walaupun bâdâ jhughân afdal-afdal sè laèn, mangkèn fokus dâ' ka bab salat. Dhâddhi kaulâ panjhennengngan memang ètuntut asolat è awal bâktona. Bân orèng sè ènthèng ka solat kanto, jelas dhâbuna Allah Ta'ala kanto munafik. Abhâjângan dhuhur kol 5, misalnya, nèka orèng munafik nèka. Bân kaulâ panjhennengngan ta' endâ' koca' munafik. Mestè ta' endâ' kaulâ panjhennengngan. Malèng saos koca' malèng pegghel. Nah, dhâddhi sadar kaulâ panjhennengngan, manabi ampon sengka asolat è awal bâktona kanto munafik. Jelas è Al-Qur'an ghi, dhâbuna Allah Ta'ala, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innal munafiqina yukhadi'unallaha wa huwa khadi'uhum." Dhâddhi orèng munafik nèka sangghuna pèkkèranna manossa sè munafik nèka nèpo Allah Ta'ala. Padahal dhâbuna Allah Ta'ala, "Wa huwa khadi'uhum," sangghuna Allah Ta'ala, anapa, nèpo orèng nèka, otabâ abâ'na orèng nèka nèpo abâ'na dhibi'. "Wa huwa khadi'uhum." Dhâddhi orèng sè awwalla nèpo Allah Ta'ala, tapè abâ'na nèpo abâ'na dhibi'. Nah, napa è antarana nèpo abâ'na dhibi' nèka? "Idza qamu ila sholati qamu kusala." Solat bât lambat. Dhina kana' ghi. Satèya awwal. Astagfirullahaladzim. Panjhennengngan, ghulâ ta' aca-aca'a orèng, aca-aca'a abâ'. Manabi lebur lambat bâktona, buktèyaghi, ta' kèra ghellem odi' nyaman. Ponapa polè dhâreng laèp, makè rèng kaya. Mon ta' ajâgâ solat nèka awwal bâktona, ta' ghellem nyaman odi'. Jhâ' rèng nyaman nèng bâdâ è atè. Maka dhâbuna Rasulullah, "Tadâ' rèng kaya kecuali kaya atè." Nèka la maka andi' napa? Apalagi pun mobilla tingkat sè 200 juta, 100 juta mobil. Makè andi' mobil sè miliaran, ta' ghellem tennang bhunten odi'. Karna odi' nèka atè, saongghuna. Mangkana solat nèka sebagai rona rèng odi'. Nah, maka maka tinjau dhimèn sholat manabi abâ' nèka ghi' bânnya' masalah. Sebagaimana Allah berfirman, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innas sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Dhâddhi manabi ghulâ panjhennengngan ampon sholat kanto teppa', maka ghulâ panjhennengngan ta' kenceng bhunten sè alako ma'siyat. Todus sè alako ma'siyat. Todus ka sèra? Ka Allah Ta'ala. Bânnè todus ka tatangghâ bhunten. Ta' todus ka binè, ta' todus ka ana', ta' todus ka lakè, ta' todus ka kèyaè, ta' todus ka ghuru. Todus ka Allah Ta'ala. Hakikat todus kanto jhughân ka Allah Ta'ala. Masya Allah, tabarakallah. Dhâddhi manabi ghulâ panjhennengngan terro dhâddhiyâ orèng sè bisa sholat khusyuk, maka jâgâ bâktona. Jâgâ bâktona sènga', ghi. Jâgâ bâktona sènga', jhâ' sampè' ghulâ panjhennengngan masalah bab sholat kanto sampè' asholat bât-lambât. Jhâ' sampè' lebbi dâri 30 mennit dâri adzan. Manabi bisa'a berjamaah, ka'emma saos. Makè bâdâ è ghunong berjamaah. Kan sakadhâng berpikir teng bilâ ghi, "Oh, jhâ' bânnè kèyaè kana' ma' berjamaah." Rèken panjhennengngan ta' terro maso' sowarghâ, namong kèyaè sè terro maso' sowarghâ. Bâdâ berpikir, "Ah, bânnè ustad kana' ma' berjamaah. Jhâ' rèng bânnè pondhuk è dinna'." Astagfirullah. Astagfirullahaladzim. Antik. Dhâddhi berarti mon bânnè ustad, ghulâ panjhennengngan ta' terro sowarghâ. Dhâddhi para kèyaè sè terro sowarghâ. Maka berjamaah ka'dimma saos. Makè alandu' misalnya è ghunong. Sakanca'an nyambi sarong, dhuhur ambu, asholat dhimèn berjamaah. Manabi memungkinkan, ta' memungkinkan jhâ' sampè' lambât. Sè mon lakar ghi' tèdungan, tèdung mèra sholat. Kol 12, istirahat, mandi, sholat dhimèn. Nèka nyaman rèng odi' tao ka Allah Ta'ala. Ghulâ panjhennengngan odi' kan ta' tao ka Allah Ta'ala sakadhâng. Mangkana odi' nèka sangsara. Ya Allah. Ghulâ serrèng ngandhi'aghi adzan dhuhur sampèyan pagghun alandu'. Adzan asar pagghun alandu'. Sè ajâgâ toko pagghun ajâgâ toko. Sè abhuthok bhâbâng pagghun abhuthok bhâbâng. Sè masang obât ka bhâbâng pagghun masang obât ka bhâbâng. Padahal sè andi' panyakèt kan Allah Ta'ala. Ma' ta' mènta ka Allah Ta'ala, asholat dhimèn. Sehingga ghulâ panjhennengngan insyaallah lebbi saè dâlem hal kanto. Padâ andhi'aghi panjhennengngan andi' kocèng duwâ'. Sè potè kanto kocèng atoro' oca', sè celleng kanto ta' atoro' oca'. Pas bân panjhennengngan, kocèng duwâ' nèka è compo' nèka èsabâ'in jhuko'. Mon sè atoro' oca' nèka kocèng sè biyasa, makè èsabâ' jhuko' ta' ngala', bhunten, ponapa polè, ampon èsabâ' kaddhu, èsabâ' ka lem lemari ta' ngala', bhunten. Tapè mon sè mellèr sè celleng nèka, jangankan èsabâ' è lowar, èsabâ' è dhu nèka ghi' èkala' ghi'. Ghi' bukka' èpaksa. Napa sè terjadi ca'èpon orèngnga? Sè celleng jârèya, Dhi', sènga' yâ kocèng jârèya mon sè celleng jârèya. Jârèya ngèco'an jhuko' jârèya. Terros kadhi napa, Ka'? Mon bâdâ sè celleng jârèya ojâ. Penthong, penthong. Ah, nèka. Berarti kan ta' saè rèng ngèco' nèka. Padâ. Coba sampèyan sè potè, ngoca' ka binèna, "Dhi', sè potè jârèya pakanè, jhâ' lebur kocèng jârèya pakanè. Berri' jhuko', jhâ' berri' tolang, berri' ghus-bhâghus jârèya. Jârèya lebur kocèng." Masya Allah. Dhâddhi padâ. Ghulâ panjhennengngan sakadhâng ta' paham atas odi' kanto. Bahwa dhâbuna Allah Ta'ala, odi' kanto kaangghuy ibadah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Ghulâ panjhennengngan odi' kanto harus ghunana sopajâ ibadah ka Allah Ta'ala. Ghulâ panjhennengngan sakadhâng ta' paham. Justru odi' nèka sè nyarè dhunnya. Sampè' bâdâ bahasa, ghulâ mon bahas nèka bâdâ orèng ngoca' dâ' nèka sakadhâng. Iyâ, mon sè jhâu odi' la kennyang, yâ. Astagfirullahaladzim. Iyâ, mon ustad la kennyang, kana. Mon ko' cèng sè kakana kana malarat. Ah, sajân sampèyan jân ta' salat, jân malarat sè kakana. Sampèyan èco-koco sètan, ètèpo sètan. Apa-napa? Karena ta' andi' iman. Sè torè ghulâ panjhennengngan mangkèn belajar tèngka ghulâ salat, asalat neng awal. Makè la sibuk napa mon la adzan ambu la. "Walladzina amanu asyaddu hubban lillah," sampèyan mon yakin ka Allah Ta'ala, maka urusan Allah Ta'ala nèka nomor sèttong. Bân kalakowan nèka nomor duwâ'. Ponapa dhâbuna Allah Ta'ala? Èandhâghi ka kocèng sè ghellâ'. Bâlân dhu tengnga lokèya. Adzan dhuhur ta' ambu. Adzan asar ta' ambu. Otabâ è toko, ajâgâ toko. Adzan dhuhur ta' ambu, adzan asar ta' ambu. Otabâ sampèyan pa-rapan ngontrol bhâbâng, otabâ sampèyan pa-rapan namen bhâbâng, otabâ pa-rapan sampèyan napa-napa sè kalako sadhâjâna kalakowan, termasuk ghulâ. Karena andi' tugas, alako maktab, misalnya, karena sibuk kosè ta' sholat dhuhur, misalnya, nèka padâ bân ghellâ'. Kadhi ponapa? Ca'èpon ghellâ' sè ngobu kocèng duwâ', mon sè celleng jârèya pentong, lè', jârèya meller jârèya. Makè ta' èbâghi la ngala, makè ta' èbâghi la ngala, nèka padâ. Ghulâ panjhennengngan adzan dhuhur ta' ambu. Mana sakèng ghulâ pas onèng ka Allah Ta'ala. Kan Allah Ta'ala bhendhu ka orèng ta' sholat. Padahal sholat nèka bânnè kaangghuy Allah Ta'ala. Sè ngala' ghânjhârânna kan ghulâ bân sampèyan, sowarghâna ghulâ bân sampèyan. Tapè Allah Ta'ala bhendhu ka orèng ta' sholat. Sabhâligghâ, sowarghâna ghulâ panjhennengngan. Allah Ta'ala ta' bhuto ghânjhârân ghulâ panjhennengngan, tapè Allah Ta'ala males atas ghânjhârân ghulâ panjhennengngan. Misalnya, sampèyan asholat, makè bâli sowarghâ. Sè ta' sholat, bâli naraka. Bâdâ hubunganna ponapa bân Allah Ta'ala? Karena kasih sayang Allah Ta'ala. Allah Ta'ala ta' bhuto ghânjhârân ghulâ bân sampèyan. Makè pas tadâ' sè asholat sakalè, saGending, saSumenep, saMadhurâ, saKeddhu Tèmor, tadâ' sè sholat sakalè, sa-Indonesia, tadâ' masalah ka Allah Ta'ala. Maka Allah Ta'ala adhâbu, "Fa in tawallau, fa innallaha ghaniyyun 'anil 'alamin." Mon orèng jârèya ta' tundhu', engko' ta' bhuto. La cokop è langngè', penno kalabân malaèkat di langngè' sèttong, duwâ', tello', empa', lèma', rè, ennem, pètto', penno kalabân malaèkat. Kabulâna engko' sè tundhu' terro oca'. Dhâddhi, kadhi ghulâ panjhennengngan ta' èkabhuto Allah sè bhumina. Tapè ghulâ sè ngabhuto Allah. Dhâddhi, ngèrèng. Jhâ' sampè' ghulâ panjhennengngan bâkto adzan pagghun alako. Maka Allah Ta'ala bhâkal makon dâ' ka malaèkat. Pentong bughi jin malaèkat sè ta' endâ' abhâjâng bâkto dhuhur jârèya. Pamalarat dhunnyana jârèya malaèkat, jârèya ta' tundhu' ka sèngko'. Sè mola kocèng, jangankan dhâggingnga, cèthagghâ ta' èberri'. Ngèrèng ghulâ panjhennengngan masalah bab kanto jâgâ sholat awwal waktona. Manabi bisa sholat berjamaah, sebagaimana dhâbu Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bismillahirrahmanirrahim, "Man shalla lillahi ta'ala arba'ina yawman fi jama'atin." Pasèra orèng sè bisa istiqomah asholat awwal waktona berjamaah. 40 arè. Yudrikut takbiratal ula. Sè orèng kanto dâlem sholatta selalu jâpo' dâ' takbir imam pertama. Sè maksod nèka makmum. Jhâ' masbuk. Masbuk nèka bâdâ duwâ' ghi. Bâdâ masbuk nèka ta' jâpo' ka takbir imam. Bâdâ masbuk nèka ta' jâpo' ka sarakaat. È kanto sè maksod kodhu jâpo' dâ' takbir imam. Ma'nana, bilâ ampon imam atakbir, takbiratul ihram, panjhennengngan ampon bâdâ è budina imam. Bânnè panjhennengngan ghi' ngala' wudu, bânnè panjhennengngan ghi' bâdâ è WC, bânnè panjhennengngan ghi' dung-tèdungan, pon bâdâ è budina imam. Ponapa ghunana? Kutibat lahu bara'atani. Masya Allah. Orèng sè berjamaah 40 arè, ta' istiqomah, istimrar, terros-menerros. Maka Allah Ta'ala bhâkal nyabut dâri duwâ' kamudaratan. Bara'atun minan nifaq, bân Allah Ta'ala ècabut sifat-sifat munafik. Atè-atè jahat ècabut, atè-atè lècèk ècabut, atè-atè dengkina ècabut. Wa bara'atun minan nar. Bân Allah Ta'ala bhâkal aghântè'èn, manabi awwal andi' takdir maso' naraka, maka bân Allah Ta'ala èghântè'èn bhâkal takdir maso' sowarghâ. Masya Allah, tabarakallah. Dhingèrèng, paksa'aghi kaangghuy ghulâ panjhennengngan bisa salat khusyuk, asolat awwal waktona. Manabi bisa berjamaah. Manabi bisa ka masjid, ta' bisa è po-compo' berjamaah. Tempat alako berjamaah, sè penting berjamaah. Manabi bisa, manabi cè' ta' bisa è po-compo', tapè jhâ' lambat. Jhâ' sampè' lebbi 30 mennit dâri adzan. Insyaallah ghulâ panjhennengngan kalabân cara maraktèkaghi neng salat awwal waktona kanto, manabi bisa berjamaah, 40 arè istimrar berturut-turut istiqomah, insyaallah bhâkal nojjhu dâ' salat sè khusyuk. Walaupun dhâggi' edisi khusyuk kanto bâdâ khusus. Barakallahu fiik. Ma'as liqa, insyaallah. Edisi Bahasa Planet dâ' tan-tarètan yang satu rumpun, ngèrèng, tetep ghulâ panjhennengngan berusaha maksimal jaga salat awal waktona. Semoga ghulâ panjhennengngan èsapora bânnya'-bânnya' kalakowan dhusa. Semoga ètarèma sadhâjâ amal saleh. Semoga ghulâ panjhennengngan èdhâddhiyâghi sareng Allah Ta'ala dâ' keluarga ghulâ panjhennengngan, keluarga sakinah, mawaddah, warahmah, husnul khatimah. Dan mudah-mudahan acara kanto terus berlanjut. Insyaallah berlanjut, manabi senneng panjhennengngan di-subscribe. Bâdâ bacaan subscribe nèka pècè'. Mèra, tandhâ mèra pècè'. Apa napa fungsinya? Fungsinya nèka sopajâ dhâggi' ghulâ aghâbây video polè, langsung ta' osa sampèyan nyarè video, langsung tar sampèyan kadhibi'. Dhâddhi langsung dâteng ka sampèyan, ka video sampèyan mon è-subscribe nèka. Nah, terros, mon bâdâ sè ètanya'aghi, ya, boleh di komen è bâbâna. Mon bâdâ kanca sè bhuto, boleh di-share. Bâdâ sè lebbi lengkap polè, mon bâdâ tombol loncengnya, èpècè' kèya, sopajâ mon dâteng, manabi dâteng video ghulâ pas amonyè. Barakallahu fiik. Ma'assalamah, ila liqa insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.